Bakunzi ba Ndaho TV nkuko mumaze kubimenya ko Ndaho TV ibashikira ku murimo aho ibikorwa byinshi bigenda bitandukanye bibera no musire twagendeye mu Kamenge aho twagiye kuraba abafyatura amatafari amwe bafyatura bakoresheje ivu taramwe baturira mwari muzi yuko ibujumbura bitabaho no musire tugiye kubibereka gumana natwe kuri micro muri kumwe na Kwizera Imana Reveriye ima ya kamera akaba hari David Creative nkuko nawe musanzwe mumenyereye mugumane natwe muke gufyonda subscribe like na share muze mutubwira muri commentaire uko mwakira ikiganiro. Ndakora mukije. Yego ndi sawa turakomeye. Yego ndagusabe mbere ko tuganira widondo ariko baradukwirikirana kuri Ndaho TV. Yego je mu bisanzwe jina ryanje nitwa Ndayishimiye Ali Selemani nkaba mvuka nganyene mu Kamenge akazi kanje nakanyene mu bandi ko ndakora ubu niyo midondoro yanje. Ego aka kazi turabona karakazi mengo ntikahoraga kugwa n'ubujumbura we agatanguye gute wakamenye gute? Ego aka kazi n'ukuri benshi barakirengagiza kubera sakazi ka tegwa n'ishema n'abantu bose nk'ubu abantu benshi bakubonye uri kurakora akazi benshi barakugaya bakavuga ntacyo umaze mugabo mu gihe wamaze kuronka amahera y'aka kazi wenyene ugakora uyumvamo neza cyane kandi bajya bakugaya babonamwo yuko ubasumbije kandi ubasumba n'inguvu yo kurondera akazi. Ngaha mu gisagara ca Bujumbura benshi bari bamenyereye ajya amatafari barinda guturira ariyo bakoresha mbega aya matafari benshi ntibarona batabizi bavuga ati amatafari barakoresha ruguru atari bazi yuko ngaha i Bujumbura abantu bayubakisha benshi bibaza ngo na ya ruguru. Ego nkaho kugira mutangure kano kazi vyaje gute? Ego urabona naka kazi nukuri uko twagatanguye byatanguriye mu bagenzi banje kuko hari amazu menshi ubu yubakishwa n'aya matafari nyene mugabo ugasanga hejuru yaho bakubise kwisima neza ugasanga ni kinombori se ya matafari yajya zigi ugasanga nayo nyene dukoresha ubuhinga rero bwaje kuvana ruguru abenshi bava ruguru babona yuko mu muji benshi bakoresha ryo matafari baca baribaza muri inoki muri igici tuzoze turafyatura amatafari tuzoza turayafyatura aba nkongaha aturiko turakora duhejeje kuyafyatura akumuka neza tuca duyashira ngaho abakiriya nibabura baza ari benshi cyane bakadushorera akazi kacu kakabandanya neza. Bakunzi muri ko maradukwirikirana kuri Ndaho TV murabona ko ari amatafari benshi bahora bakoresha ruguru muga murabona kubera ko bimeze nk'ibigabanya uburyo no kuvuga bukoresha ko no matafari arazimbutse kandi ni manini bituma uri kurubaka inzu ihera n'ingoga kandi gatwara uburyo bukeya mbega ingorane muhora nazo muri kano kazi kawe ni nkizahe? Kenshi ingorane duhura nazo ingorane ya mbere igihe uburi kurapondipondo ngaha ugasanga harimo nk'igikaya kirimo indani cyangwa ugasanga uteye isuka witeye nabi ugasanga urayikubiseko n'ingorane nyinshi cyane duhura nazo mugabo si ingorane zatari cyane zituma akazi tugaheba tuguma dugakorana umwete kubera ariko akazi kadutunze muri ubu buzima bwacu. Mbega kano kazi karaboneka ko benshi batarabimenyera bakimenyereye ayo barinda guturira muraronka abakiriya bayo mu gihe muri ko murafyatura? Yego baraboneka. Ego abakiriya baraboneka mbega aka kazi imisi ugakoze ndasimike uramaze kugakura mwiki ubona kakumariye iki? Aka kazi mu bisanzwe mu ncamake aka kazi karanunze kuko ivyo ndagakeneyemwo byose maze kugakora amahera ndonse ndakoresha icyo nshaka cyose kandi ibintu bikagenda neza. Ego kenshi ibujumbura abantu bakunda gufyatuza amatafari canke bakayaturiza uzasanga hari utugwaraniza turaba hagati y'aba boss babo nubwo bakoresha canke baza kubagurira ugasanga ufyaturiye ntagohemvye mwebwe ivyo ngaha birakunda kubashikira? Ego birashika mugabo kugiye vyashitse ushikira ubutungane bakagutunganiriza kuko ngaha hari abaturongoye muri quartier nk'aba chef de quartier tujya tukababwira kuko baratuza akazi kiwacu dukora
baca babidufashamwo tukaronka amahera yacu neza. Ego iyo bishitse muri ko murafyatura turabona nk'ubu ni mu gihe cici, mbega mu gihe c'imvura hoho murabandanya mugakora canke muca muhagarika kubera tubona umengo nk'imvura iguye yonona? Ego mu gihe c'imvura turahagarika tukarondera ubundi buzi kubera mu mvura niho fyatura amatafari wosanga yose yononekaye n'imvura. Imvura iguye amatafari aca yononekara tuca tuvyihoza dufyatura mu ci gusa. Turamenyereye urundi rwaruka rungana nkawe mbetse ruri mu kigero nk'icawe gwirirwa muhira nko mw'iki gihe ugasanga ntaco riko rurakora aho kurondera akazi go gwiteza imbere canke rushobore kunganira umuryango. Ubwo rwaruka ruko ruradukurikirana uyu munsi kuri Ndaho TV ndetse n'uwari wese karadukurikirana mugabo akaba asanzwe akengera akazi akana kariya, uwo mubwira iki, wo muhanura iki? Cyo no muhanura ni yuko gusa umuhungu wari we wese atakwiye kuguma muhira yizeye abavyeyi biwe ngo bazomuzanira ivyo akeneye vyose. Umuhungu umwanya wiwe yokoresha mu vyiwiwe nyene yigombera kubera abavyeyi benshi usanga badafasha abana babo. Mugabo uri umwana uciye ubwenge ufise ubwenge neza muci niwoshobora kubera muci ni wiga nushoborereho kurera amaboko ingukore n'abandi naho akazi kagayise kora uko nyene bakubone ayo mahera uronse yafashemwe abavyeyi bawe canke ivyo ukeneye wewe nyene bimwe utasaba abavyeyi ngo babigukorere. Hari bamwe bitinya bakubonye nk'ukuri kuragakora cavuga ngo ujya ngo afise ibikoresho ngo afise umutahe yatanguje, wobwira ariko baradukurikirana kuri Ndaho TV nk'ibikoresho wowe ukoresha canke nk'umutahe wowe ukoresha kugira ngo ari ushaka kubimenya cyangwa ushaka kuza kubikora ntaze yitinye ngo nta buryo afise bwo gutangura kano kazi? Oya mu mutahe naho biravana, ari ahantu uja gukora nk'umuntu yaguhaye ikiraka cyo kumufyaturira amatafari, mutahe akoresha ni gipawa n'isuka n'ijya foroma yiwe gusa cyangwa wowe nyene ufyatura ukavyironderera ukabubibitse mu nzu igihe cyari cyo cyose uronkeye akazi ukaja kugakora atakibazo. Na mutahe mwinshi bisaba na mahera makeyi cyane yo kugura igipawa n'isuka no gukoresha iforoma gusa. Twabasanze ngaha muri babiri, mbega murakorana? Ego uwoshaka kwinjira muri mwebwe aze mukorane canke mu mwigishe mu mwakira gute, mu musabiki? Icyo kumusaba nacyo kuko aka kazi nikagoye mu bisanzwe. Nawe yoza mu bandi gusa akahagarara ngaho nko kumutuma amazi akaja kutuzanira amazi akabona ingene duponda akabona ingene dufyatura nibigoye gusa yo bimenya kare yo bifata kare gose. Murgo ndagushimire kuba wemeye ko tuyaga kubijanye n'akazi kawe. Ego nanje ndabashimiye kuba mwatugendeye mukatubaza ibitubashejeho. Nukuri mukoza akazi keza muzokwa muko muturaba natwe kuko n'ubu buzi bw'iwacu buto buto buradufasha kandi benshi badafisa akazi no bahanura yuko boza nabo tugafatanya muri aka kazi kuko karaduha ubuzima twese. Ego nshimira mwebwe mwese mwatanguye ikiganiro mukagitangurana nanje n'ubu mukaba muri kumwe nanje nongera ndabakengurukira ndabibutsa gufyonda subscribe, like ndetse na commentaire mutubwire ingene mwakiriye ikiganiro. Murakoze cyane.